Xov xwm tes tshiab na. Laib sib ntaus na. Laib sib ntaus txaus ntshai tshaj plaws na, tsis kav mus ti hlo li na. Lawv sib ntaus muaj ib txhia to tas lawm na. Muaj ib txhia sab kawg li na, tsis kav mus ti hlo li na. Txaus ntshai tshaj plaws li na. Laib sib ntaus txaus ntshai tshaj plaws li, muaj ib txhia twb to tas lawm na. Kuj tuaj lawv twb sib ntaus tas lawm na, lawv sib ntaus tas lawm tiam sis zaum no lawv tseem tab tom yuav sib ntaus thiab na. Nej saib na. Lawv twb ntaus ob zaug lawm na, ntaus ib zaug nram ko khiav los, ntaus ib zaug ntawm no na. Nej saib na, saib ib pliag lawv puas yuav ntaus ntxiv lawm na. Tam sim no tub rog tuaj lawm na. Tam sim no tub ceev xwm tuaj lawm na. Tub ceev xwm tab tom tuaj ua hauj lwm na. Saib na, laib sib ntaus ntawm no txaus ntshai tshaj plaws li na, tam sim no tub ceev xwm tab tom tuaj na. Lawv yeej tsis coj tau qau, coj tau pam tej tib si thiab na. Tam sim no tub ceev xwm tab tom tuaj tim ko na. Nej saib na, tus uas ntsuab ntsuab nyob tim ko ces yog tub ceev xwm na. Sib ntaus txaus ntshai tshaj plaws li na lawm. Tus uas nyob pem ko to cob tshaj plaws na, nej saib zoo zoo na nej puas pom. Muaj ob tug to cob tshaj plaws na. Ib ce twb yuav ntshav tas lawm na. Txaus ntshai li na. Tam sim no tub ceev xwm tuaj lawv tsis kam lawm na. Ib co Hmoob Xawv ib co yog Hmoob Dub na, ob sab puav leej to cob ib yam na. Ob tug nis ntawd sab kawg nkaus li na. Nej saib na, tus uas hnav lub tsho dawb, lub tsho liab liab ntawd yog to tas lawm na, to tas lawm ntshav lug cob npaum li ko na. Tus uas hnav lub tsho dawb lub ntshav ko ces yog peb cov Hmoob na. Lawv cov Hmoob Dub ces nyob sab pem ko lawm na, tab sis lawv kuj to cob ib yam peb cov Hmoob thiab na. Saib saib ib pliag saib yuav ua li cas na. Saib lawv tseem yuav sib ntaus ntxiv los tsis ntaus lawm na. Puag ta lawv sib ntaus muaj cem kawg nkaus li na, tiam sis kuv tuaj tsis tau txog, kuv tuaj txog lawv twb sib ntaus tas lawm na. Lawv ntaus ib zaj nram qhov dej ho khiav los ntawm no ntaus ib zaj nram no na. Tiam sis kuv tuaj txog ces lawv twb sib ntaus tas lawm, saib ib pliag saib puas yuav sib ntaus ntxiv na. Saib na, tseem tab tom yuav sib ntaus na. Tiam sis tub ceev xwm nyob ntawm ko tub ceev xwm tsis pub ntaus na. Yog tsis muaj tub ceev xwm ces ntaus kiag lawm na. Nej saib nawb, tsis muaj tub ceev xwm ces ntau ib zaug lawm nawb. Saib nawb, tuaj hnav lub tsho dawb mus ntawm ko sab kawg nkaus li nawb. Sab kawg nkaus li nawb, tuaj hnav lub tsho dawb dawb mus ntawm ko no. Tus Hmoob dub nyob pem ko nawb, tau coob kawg nkaus li nawb, nej saib nawb. Hais rau nej cov Hmoob uas nyob kev deb nawb, txhob tuaj ua si ntawm peb lub zos nawb. Yog nej leej twg tuaj ua si ntawm peb lub zos ces yuav tsum muaj phooj ywg thiab ceev faj kom zoo nawb. Ntawm peb lub zos mas muaj laib coob tshaj plaws li nawb. Peb lub zos mas muaj laib coob tshaj plaws li, yog nej tuaj peb lub zos ces nej yuav tsum tau ceev faj kom zoo thiab yuav tsum muaj phooj ywg thiaj tuaj tau nawb. Peb lub zos ces nyob rau lub tim Lais Caus lub xav Tus Nkaus Lig nawb. Tus no yog tus tau sab tshaj plaws nawb. Tam sim no ces lawv tsis txaus siab li nawb, tsis txaus siab li, yuav rov qab ntaus poj xwb no nawb. Saib nawb, saib saib ib pliag saib puas yuav ntaus nawb. Tam sim no ces mus lawm nawb, yuav mus rau hauv xav mus rau hauv nom tswv hais ceg saib zoo li cas nawb, saib sab twg yog sab uas yej nawb. Saib nawb, lawv mus nawb, caij tsheb mus lawm nawb.